Hi everyone, welcome back to my channel. So, moi la family members khan sob kinika ase, aap sob na bhal thako na. So, aji moi la ki ase, apni khan ke etu olop dikhai dibo. Hoile bi etu dikhai ke de, Mom's Pickle Kitchen ke bishi thanks di ase. Enika moi ke saman pathai nimite bishi thanks di ase. Isor para hi apni la opor te, apni la business opor te aru bi bless hobole dibo koina apni ke janai di ase. So, etu ki ase, next moi dikhabo mon thaka toh, etu ase chili chips, etu Mom's Kitchen para moi ke pathaise. Mom's Pickle Kitchen para pathaise. So, etu la price toh 120 ase. Aro etu la te aro apni ase, Tesu Lone koina ase etu la pickle. Aro etu bi 150 ase de. Etu la te aro ase, bitter eggplant pickle 150 ase, apni khan sabo paribo na. Aro etu la te ase aro bi, chicken pickle ase, etu 180 ase. Aro etu la te beef pickle ase, 200 na. So, etu khan bishi taste ase de. Kina kina moi etu la flavor tu janise koile toh, taste bishi bhal lagise koa toh. Last time moi la sister ekjon para tai shop khula time te Mom's Pickle Kitchen logote order kurisile. To order kura toh fried rice khan order kurise, ki khan order kurisile. To order kura toh bishi taste thakise, aro kiman jon para etu khaisile, bishi review bhal dise na, bishi bhal ase, bishi bhal ase, kote para loise ena koina na, aro takhan logote etu bi pathaise, chicken, chili chips ne, etu bi patha toh bishi manu etu bi khushi paise de, takhan la bishi fried rice khan sob khushi paise, ena hoina aro etu logote takhan etu extra takhan la side para dia laga na, etu bi bishi taste thakise, aro bishi manu bhal lagise takhan la na. Aro ena kurina, taste toh moi bi khaise aro moi bi bishi bhal lagise na. To etu nishina apni khan bi enika try kuribole ase koile toh moi la screen te sabi, takhan la etu Instagram la page ase, apni khan tate jai kena, tate variety bishi ase de, alag alag pickle khan ase, apni khan tate ke sai kena order kuribo paribo. Aro phone number bi, apni direct phone number bi screen te ase, apni khan tate ke contact kuribo paribo de. Aro delivery toh takhan delivery charge lobo, hoile bi distance hisab te takhan delivery charge lobo, apni khan order kuribo pare, takhan ke contact kurina order kurise koile toh takhan delivery kuri dibo. Aro kun manu out of Nagaland thaki ase, apni khan bi tai khan ke order kuribo pare, takhan delivery kuri dibo koina apni khan ke janai di ase. Aro akhuni la pickle bi pabo na, alag alag pickle khan bi pabo de koina apni khan ke janai di ase. Aro takhan la etu YouTube la page ase, YouTube la page te bi apni khan jai kena subscribe kuri dibi, aro takhan ke bi support kuri dibi, entrepreneurs khan ke support kuri dibi de koina apni khan ke etu request kuri ase. Apni khan enika taste lagi ase, enika taste kuribole mon ase koile toh jai kena jaldi jai kena takhan ke order dibi, ena kuri kena khai kena sabi, moi koi ase apni khan regret nahobo de, bishi bhal lagibo. Apni khan ekbar taste pa piche de aro order kuribole mon jabo apni khan ke bi etu janai di ase. Aro apni khan YouTube channel laga aro Instagram la link toh moi takhan description te dibo, apni khan tate jai kena check out kuribi de. And again, Mom's Pickle Kitchen ke bishi thanks di ase, moi ke ena patha nimite. Aro kiman jon moi la viewers khan sai ase, sob ke Isor para bless kuribo dibo. Bye bye.